Այո, Տէր, շնորհակալ ենք քո սիրոյդ համար, որով մեզ սիրեցիր եւ քու որդիդ տուիր, որպէսզի մենք անով փրկուինք եւ յաղթենք մեղքին եւ մահուան վրայ, եւ կեանքի բոլոր դժուարութիւններու մէջ մենք կարող ենք Յիսուսով յաղթական դուրս գալ եւ մեզի յաղթութեան երգ տուած ես, որ մենք անով կրնանք ուրախ ըլլալ միշտ քեզմով, քու զօրութիւնովդ, որ մեր մէջը կ'ապրի, քու Սուրբ Հոգիդ, որ տուած ես։ Շնորհակալ ենք Սուրբ Հոգիին համար ալ եւ կը խնդրենք, որ ով Տէր, օգնէ, որ անոր ձայնը լսենք, անոր հնազանդինք եւ կարենանք այս յաղթական կեանքը ապրիլ ամէն օր։ Յիսուսի անունով խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։ Շատ լաւ։ Այսօր պիտի շարունակենք այն սերտողութիւնը, որ անցեալ չորեքշաբթի սկսանք, յաղթութեան վրայով, եւ ըսինք, թէ Աստուած ստեղծեց մեզի, որ մենք իրեն հետ յարաբերութեան մէջ ըլլանք, եւ մենք իրեն հետ յարաբերութեան մէջ ըլլալու համար Քրիստոսը պէտք ունինք, եւ Քրիստոսով է, որ մենք կրնանք ապրիլ այն կեանքը, որ Աստուած մեզի համար որոշած էր, որ ունենանք, այդ լեցուն կեանքը, ճոխ կեանքը, ալ աւելի կեանքը, որ Յիսուս խոստացաւ բոլոր անոնց, որ իրեն կը յուսան, իրեն կը վստահին եւ իրեն հետ կը քալեն։ Եւ մենք ըսինք անցեալ չորեքշաբթի, որ այս կեանքը լեցուն է պայքարներով, եւ մենք այս պայքարներուն մէջ միշտ պէտք ունինք Աստուծոյ զօրութեան, որպէսզի կարենանք յաղթական դուրս գալ այդ պայքարներէն։ Եւ անշուշտ, պէտք է գիտնանք ինչպէս պայքարիլ, եւ չորս քայլեր յիշեցի յաղթական կեանք ապրելու, անցեալ չորեքշաբթի խօսեցանք, նախ պէտք է հասկնանք, թէ մեր թշնամին ով է։ Մեր թշնամին, եւ անկէ վերջը պէտք է հասկնանք թշնամիին գործելակերպը, թէ թշնամին ինչ գործիքներ կը գործածէ մեր վրայ յարձակելու համար, եւ անկէ վերջը պէտք է անդրադառնանք Աստուծոյ տուած զէնքերուն, որ ունինք Յիսուս Քրիստոսով, եւ անշուշտ, վերջը պէտք է այդ գործիքները, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, պէտք է կարենանք գիտնալ ինչպէս պիտի գործածենք, որպէսզի յաղթական դուրս գանք։ Եւ երեք թշնամիներ յիշեցինք այնտեղը։ Առաջին թշնամին աշխարհն էր, երկրորդ թշնամին մարմինը եւ երրորդ թշնամին սատանան։ Անցեալ չորեքշաբթի նայեցանք, թէ ինչպէս կրնանք աշխարհի յաղթել։ Այսօր պիտի անցնինք երկրորդ թշնամիին, որ է մարմինը, եւ այսօր պիտի նայենք, թէ ինչպէս կրնանք մարմինին դէմ յաղթական դուրս գալ։ Երբ որ մարմնի մասին կը խօսինք, անշուշտ, արիւնի, մորթի մասին չէ որ կը խօսինք կամ ոսկորներու, այո, ատիկա է մեր մարմինը կազմողը, բայց երբ որ Սուրբ Գիրքի մէջ մարմին բառը կը գործածէ, կը խօսի հին բնութեան մասին, մեր հին բնութիւնը, մեր հին բնութիւնը, որ Ադամի մեղքի բնութիւնն է, ինչպէս Ադամը մեղքի մէջ ինկաւ Աստուծոյ դէմ ըմբոստանալով, անհնազանդ գտնուելով, ամէն ով որ Ադամէ կը ծնի, այդ մարմնին մէջ կը ծնի, եւ ամէնքս ալ մեղքի բնութիւնով կը ծնինք։ Երկրորդ Պետրոս 1:4, Երկրորդ Պետրոս 1:4 կ'ըսէ. «Անեղծ ու անարատ եւ անթառամ ժառանգութեան համար, որ երկինքը», ներողութիւն, սխալ տեղ կը կարդամ։ Երկրորդ Պետրոս 1:4, որոնցմով ամենամեծ ու պատուական խոստումները տրուած են մեզի, որպէսզի ասոնցմով աստուածային բնութեանը հաղորդակցինք, աշխարհի ցանկութենէն յառաջ եկած ապականութենէն փախչելով։ Հոս կը խօսի բնութեան մը մասին, որ աստուածային բնութիւնն է, անոր հետ հաղորդակցինք կ'ըսէ, Եւ ինչպէս կրնանք Աստուծոյ աստուածային այս բնութիւնը ունենալ կամ աստուածային բնութիւնով Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ, երբ որ մէկը վերստին ծնունդ կ'ունենայ, եւ մեզի Աստուած ստեղծեց, որ այս հաղորդակցութիւնը ունենանք իր հետը, բայց մենք մեր մարմնաւոր բնութիւնով անկարելի է, որ Աստուծոյ հետ հաղորդակցինք, որովհետեւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ մեղք չի կրնար կայնիլ։ Եւ մենք պէտք ունինք փրկուելու, որպէսզի աստուածային բնոյթը ստանանք։ Բայց անկէ զատ մէկ բան շատ յստակ է, որ ապականութիւնով լեցուն հին մարդը մեր մէջն է եւ մեր դէմ կը պայքարի։ Եւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 7:18-ը։ Թէ, քանզի գիտեմ, որ իմ ներսիդիս, այսինքն իմ մարմնիս մէջ, մարմինս ըսելով նորէն հին մարդուն մէջ, կ'ըսէ, բարի բան մը չի բնակիր, վասն զի կամեցողութիւն կայ քովս, բայց բարին ի գործ դնելը չեմ կրնար։ Եթէ հին մարդուն հետ պիտի քալենք, մեր մեղքի բնութեան մէջ պիտի ապրինք, անոր մէջը կ'ըսէ ոչ մէկ բարի բան կայ։ Եւ այս բարի բանը պակաս ըլլալուն պատճառով մեր հին մարդը, որ մեղքի կը ծառայէ, միշտ մեզի դէմ կը պայքարի։ Եւ միշտ մարմինը հոգիին դէմ պայքար ունի։ Հին մարդը նոր մարդուն հետ պայքար ունի։ Մեր մեղաւոր բնութիւնը աստուածային բնութեան հետ միշտ պայքարի մէջ է։ Ուրեմն, հիմա կը հասկնանք, որ մեր թշնամին, մարմինը, ով է եւ ինչ է մարմնին դժուարութիւնը, եւ այս համարներէն շատ յստակ կ'ըլլայ, որ միշտ բախում կայ մեր ներսիդին, եւ մեր մարմինը միշտ կը գործակցի աշխարհի եւ սատանային հետ, որ միւս երկու թշնամիներն են, երեք թշնամիներէն երկուքը, մեր մարմինը կը գործակցի աշխարհի եւ սատանային հետ եւ կը պայքարի մեզի դէմ։ Պօղոս առաքեալը, երբ որ կը գրէ Հռոմայեցիցը, հոստեղը մեզի կը յստականայ, թէ ինքն ալ, Պօղոս առաքեալ ալ այս դժուարութիւնը ունէր։ Ուստի ես կը գտնեմ օրէնք մը, որ երբ բարին ընելը կամենամ, չարը իմ քովս կ'ըլլայ։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Պօղոս առաքեալը։ Պօղոս առաքեալը ըսել կ'ուզէ, թէ այս մարմինը որ կայ, միշտ ինծի դէմ կը կռուի։ Ուրեմն հիմա կը հասկնանք ինչ ձեւով այս մեր թշնամին, ուրեմն մարմինն է, յստակ եղաւ, որ թշնամին մարմինն է։ Հիմա կը տեսնենք, թէ մարմինը ինչ կ'ընէ մեզի դէմ։ Պէտք է թշնամիին տկար կողմերը եւ զօրաւոր կողմերը հասկնանք, որպէսզի կարենանք անոր դէմ պայքարիլ։ Երբ որ կ'ըսէ բարին կ'ուզեմ ընել, չարը միշտ հոն կեցած է եւ ինծի կը ստիպէ, որ չարը ընեմ։ Այս է մարմինին գործը։ Մեղքի բնոյթը մեզի կը տանի չարին եւ կ'ուզէ, որ ընտրենք չարը բարիին վրայ, սխալը շիտակին վրայ։ Գաղատացիս 5:17։ 5:17 մեզի կ'ըսէ. «Վասն զի մարմինը կը ցանկայ հոգիին հակառակ, ու հոգին մարմինին հակառակ, եւ ասոնք իրարու հակառակ են, որ չըլլայ թէ ինչ որ ուզէք, այն ընէք»։ Հոս աւելի կը յստականայ, կ'ըսէ, երկուքը իրարու դէմ կը կռուին մինչեւ վերջ։ Մարմինը կը ցանկայ հոգիին հակառակ, ու հոգին մարմինին հակառակ, եւ ասոնք իրարու հակառակ են, որ չըլլայ թէ ինչ որ ուզէք կ'ընէք։ Մարմինը մեղքի բաները կը փնտռէ, եւ հոգին Աստուծոյ բաները կը փնտռէ։ Եւ խաւարը լոյսին հետ չի կրնար քալել։ Եւ հոս աս համարները կը յստակացնեն, որ այս պայքարը լոյսի եւ խաւարի սատանային եւ Աստուծոյ միջեւ պայքար մըն է, որ մենք մեր մարմինները կը մղեն մեզի դէմ եւ մեզի դժուարութեան կը մատնեն։ Մեր հին մարմինը, կ'ըսէ, միշտ հոգին դէմ կը գործէ, եւ հոգին ալ կը գործէ, որ հին մարմինին գործը մենք չկատարենք, եւ այս բախումը միշտ մեր ներսիդին կայ, եւ մենք պէտք է գիտնանք ինչպէս ասոր դէմ պիտի դնենք։ Հռոմայեցիս 7:23։ Կ'ըսէ. «Բայց ուրիշ օրէնք մը կը տեսնեմ իմ անդամներուս մէջ, որ իմ մտքիս օրէնքին դէմ կը պատերազմի եւ զիս գերի կ'ընէ մեղքի օրէնքին, որ իմ անդամներուս մէջ է»։ Հոս շատ աւելի կը յստակացնէ Պօղոս առաքեալը, որ հարցը կը սկսի ո՞ւր, ո՞ւր է պայքարը, մտքի մէջ։ Մտքիս մէջ ուրիշ օրէնք մը կայ, կ'ըսէ, որ չի ձգեր, որ շիտակը ընեմ։ Եւ մտքի մէջ է, որ մենք որոշումներ կ'անցնենք։ Եւ միտքը ինչով որ զբաղի շատ, այդ որոշումը դուրս պիտի գայ, մեր վերջնական որոշումը պիտի ըլլայ այն բանը, որ մեր մտքերը անով կը զբաղին։ Ատոր համար շատ կարեւոր է, թէ ինչ բաներով մեր մտքերը կը զբաղեցնենք։ Եթէ մենք մեր մտքերը կը զբաղեցնենք անպէտք բաներով, մեր որոշումները պիտի դառնան անպէտք եւ ընդհանրապէս պիտի ըլլան աշխարհի հետ կապուած, մարմնի կիրքերու հետ կապուած, մարմնի ուզածները, եւ այսպէսով մենք պիտի չկարենանք հոգիին ուզած ընել, եւ քանի որ միտքը շիտակ բանի վրայ չ'աշխատիր, մենք պիտի ձախողինք այս պայքարին մէջը մարմնին դէմ։ Անոր համար Պօղոս առաքեալը կը գրէր, որ ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք ամէն օր։ Ամէն օր Աստուծոյ խօսքով մեր մտքերը լուալ, մեր խորհուրդները մաքրել, որպէսզի չտարուինք աշխարհի եւ սատանային խորհուրդներով, մեր միտքերը չզբաղին անոնցմով, որ մենք կարենանք շիտակ ընթացքի մէջ մնալ, մեր մարմիններուն վրայ յաղթութիւն տանելով։ Առակաց 23:7։ Վասն զի անիկա իր սրտին մէջ ինչպէս կը մտածէ, այնպէս է։ Կը տեսնէք ինչ կ'ըսէ այստեղը։ Ինչ որ կը մտածենք, կ'ըսէ, այնպէս ենք։ Ինչ վտանգաւոր բան մըն է այս միտքը, եթէ սխալ բաներով կը զբաղի, սխալ բաներու կը ծառայէ։ Անոր համար միշտ ձեզի կ'ըսեմ, Աստուծոյ խօսքը լեցուցէք, նոյնիսկ ձեր ազատ պահերուն փառաբանութեան երգեր, փառաբանութեան, աղօթքի երգեր, մեր մտքերը թող լեցուին, որպէսզի անոնցմով կառավարուին եւ տեղի չտանք աշխարհի խորհուրդներով, ըլլայ ատոնք բամբասանքներ, ըլլայ ատոնք չար խորհուրդներ, ինչ որ են, որ աշխարհէն կու գան, անոնց երբեք տեղ չտանք մեր մտքերուն մէջ։ Առակաց 4:23-ն ալ ասոր նման մեզի կ'ըսէ. «Ամէն զգուշութիւնով քու սիրտդ պահպանէ, քանզի կեանքի աղբիւրները անկէ են»։ Ու սիրտդ, կ'ըսէ, որ միտքն է, նոյն բանն է, ինչ որ մտքիդ մէջ կայ, կ'ըսէ, ամէն ջանքով, կ'ըսէ, ամէն զգուշութիւնով քու սիրտդ պահէ, որովհետեւ կեանքի աղբիւրները անկէ են։ Ինչ կը զբաղեցնէ քու միտքդ, ատիկա է, որ պիտի որոշէ քու յաղթական ըլլալդ կամ պարտուիլդ մարմինին դէմ։ Okay, հիմա հասկցանք թշնամին, հասկցանք թշնամին ինչպէս մեզի կը գրաւէ մեր մտքերը, մեր մարմինին դէմ որ պիտի պայքարինք, մեր մտքերն է, որ կարեւոր տեղն են, հոն եթէ յաղթութիւն տանինք, միւս տեղերը կրնանք յաղթութիւն տանիլ։ Անկէ վերջը հիմա նայինք, թէ ինչ բան ունինք, որ մեզի յաղթութիւն կրնայ տալ այս բոլորի մէջը։ Եւ Հռոմայեցիս 7:24-ը Պօղոս առաքեալը այս հարցումը կը հարցնէ։ 7:24։ Կարդացինք, կ'ըսէ, վասն զի ներսի մարդուն այլ Աստուծոյ օրէնքին կը, բայց ուրիշ օրէնք մը կայ, կ'ըսէ, 22-ի մէջը կը տեսնեմ իմ անդամներուս մէջ, որ իմ մտքիս օրէնքին դէմ կը պայքարի, կը պատերազմի եւ զիս գերի կ'ընէ մեղքի օրէնքին, որ իմ անդամներուս մէջ է։ Հիմա կը շարունակէ Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ. «Ինչ խղճալի մարդ եմ ես, ո՞վ պիտի ազատէ զիս այս մահկանացու մարմնէն»։ Պօղոս առաքեալին պէս մէկը կ'անդրադառնայ, որ ինքը իր ուժերով, իր կարողութիւններով անկարելի է, որ այս թշնամիին դէմ դնէ, այս մարմնին դէմ պայքարի։ Եւ պատասխանը ի՞նչ կ'ըլլայ, 25-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Գոհութիւն Աստուծոյ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով»։ Ուրեմն ես ինքս մտքով Աստուծոյ օրէնքին կը ծառայեմ ու մարմնով մեղքի օրէնքին։ Ո՞վ է բանալին։ Յիսուս Քրիստոսը։ Յիսուս Քրիստոսով է, որ շնորհակալութիւն Աստուծոյ կ'ըսէ, գոհութիւն Աստուծոյ մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով մենք կրնանք այս մարմնին դէմ պայքարիլ։ Ինչո՞ւ Յիսուսն է բանալին, որովհետեւ Յիսուս ինքը կրցաւ այս աշխարհի վրայ մեղքին եւ մարմնին եւ մարմնին բոլոր կիրքերուն դէմ պայքարիլ եւ անոր դէմ յաղթութիւն տանիլ։ Եւ եթէ մենք որեւէ մէկ միջոց պիտի ունենանք այս բոլորին դէմ դնել, մարմնին այս յարձակումներուն դէմ մեր վրայ, մենք պէտք ունենք Յիսուս Քրիստոսի, այսինքն Յիսուս Քրիստոսի օրինակին եւ Յիսուս Քրիստոսի խօսքերուն, որպէսզի կարենանք այս մեղքի բնոյթին դէմ, կ'ըսէ, մարմնով մեղքի օրէնքին դէմ կարենամ պատերազմիլ։ Ինչպէ՞ս կրնանք հիմա, որ գիտենք գաղտնիքը պայքարելուն, յաջորդ բանը, որ պիտի ընենք, պէտք է հասկնանք ինչպէս կրնանք դէմ դնել մարմինին։ Եւ Գաղատացիս 5:16-ը մեզի բանալին կու տայ, կ'ըսէ. «Հոգիով գացէք ու մարմնին ցանկութիւնը պիտի չկատարէք»։ Հոգիով գացէք ու մարմնին ցանկութիւնը պիտի չկատարէք։ Այսինքն, Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջը կայ, երբ որ անոր ձայնին մտիկ կ'ընենք եւ մեր ձայնին, մեր մարմնին, մեր հաճոյքներուն, մեր կիրքերուն, մեր գաղափարներուն ձայնը կը լռեցնենք, այն ատեն է, որ մենք պիտի կարենանք մարմնին դէմ յաղթութիւն տանիլ։ Եւ Սուրբ Հոգին կը գործածէ Աստուծոյ խօսքը, որ Յիսուս Քրիստոս ինքն է, իր օրինակը մեր կեանքերուն մէջ, որուն միջոցաւ մենք կրնանք մարմնին վրայ յաղթութիւն տանիլ։ Եւ Երկրորդ Կորինթացիս 5:7-ը աւելի կը յստակացնէ մեզի ըսելով, Երկրորդ Կորինթացիս 5:7, «Վասն զի հաւատքով կը քալենք ու ոչ թէ երեւոյթով»։ Ի՞նչ պէտք ունինք, որպէսզի կարենանք յաղթութիւն տանիլ Քրիստոսով, հաւատքով քալելու։ Ի՞նչ է հաւատքը։ Հաւատքը բան մըն է, որուն կը յուսաս եւ կը հաւատաս, եւ գիտես, որ քու հաւատալովդ ատոր պատասխանը, անոր զօրութիւնը քու կեանքիդ մէջ պիտի ունենաս։ Քրիստոսի զօրութեան հաւատալ, որ Քրիստոսով մենք կրնանք մարմնին ցանկութիւններուն վրայ յաղթութիւն տանիլ։ Եւ ատոր համար ամէն օր մենք պէտք ունինք Յիսուսի հետ քալելու, Աստուծոյ խօսքի մէջ քալելու, որպէսզի մենք անոր հաւատալով, անոր զօրութեամբ կարենանք մարմնին դէմ դնել։ Հռոմայեցիս 13:14 կ'ըսէ. «Հապա ձեր վրայ հագէք Տէր Յիսուս Քրիստոսը ու խնամք մի տանիք մարմնին ցանկութիւններու համար»։ Երբ որ Յիսուս Քրիստոս հագուինք, մարմինը այլեւս իր զօրութիւնը կը կորսնցնէ։ Մարմինը չի կրնար մեզի դէմ պայքարիլ, որտեւ Քրիստոսով ծածկուած ենք։ եւ կ'ըսէ՝ խնամք չենք տանիր մարմնին ցանկութիւններուն։ Երբ մարմինը ցանկութիւն մը ունենայ, Քրիստոսով այդ ցանկութիւնը կը լռեցնենք։ Չենք կերակրեր ան ցանկութեան եւ այնտեղն է, որ յաղթութիւն կը տանինք մարմնին վրայ։ Ուրիշ կարեւոր ճշմարտութիւն մը մեր դիրքին հետ կապուած, որ ունինք Քրիստոսի մէջ, Գաղատացիս 5:24-ը մեզի կ'ըսէ, անոնք որ Քրիստոսիններն են, իրենց մարմինը խաչը կը հանեն բնական կիրքերով ու ցանկութիւններով մէկտեղ։ Եթէ մենք մեզի քրիստոնեայ կ'անուանենք եւ մենք կ'ըսենք թէ քրիստոնեայ ենք, մենք պէտք է որ կ'ըսէ մեր մարմինները, մեր մարմինը խաչը հանենք բնական կիրքերով եւ ցանկութիւններով մէկտեղ։ Հիմա ասիկա մէկ անգամուայ բան մը չէ։ Ամէն օր մեր մարմինները, մեր անձերը պէտք է խաչը հանենք, որովհետեւ եթէ խաչին վրայ չդնենք մեր մարմինը, իր գլուխը պիտի վերցնէ տեղէ մը եւ մեզի փորձութեան տանի եւ մեղքի մատնէ եւ պարտուինք։ Ուրեմն մեր հին մարդը պէտք ունի խաչուելու ամէն օր։ Գաղատացիս 2:20 մեզի աւելի կը յստակացնէ ասիկա, կ'ըսէ. «Քրիստոսին հետ խաչ ելայ եւ ալ կենդանի եմ, ոչ թէ ես, հապա Քրիստոս կենդանի է իմ մէջս։ Բայց ես որ հիմա մարմնովս կ'ապրիմ, Աստուծոյ Որդիին հաւատքովը կ'ապրիմ, որ զիս սիրեց ու իր անձը ինծի համար մատնեց»։ Քրիստոսի հետ խաչը ելայ, կ'ըսէ, Քրիստոսի հետ խաչը ելայ, եւ ալ կենդանի չեմ ես, կ'ըսէ, իմ եսս մեռած է, իմ հին մարդս որ կայ մէջս չ'ապրիր, Քրիստոս է որ կ'ապրի իմ մէջս, կ'ըսէ։ Եւ հիմա մարմնովս կ'ապրիմ Աստուծոյ Որդիին հաւատքով, բայց ես որ հիմա մարմնովս կ'ապրիմ, կ'ըսէ, Աստուծոյ Որդիին հաւատքով կ'ապրիմ, որ զիս սիրեց եւ իր անձը ինծի համար մատնեց։ Ուրեմն հաւատքը Քրիստոսի վրայ, Քրիստոսի զօրութեան, Քրիստոսի յարութեան զօրութեան, որ յարութեան զօրութիւնը մեղքի եւ մահուան վրայ տարաւ Յիսուս յարութեան, իր յարութեան զօրութիւնովը, եւ մենք մեր մէջ ունինք այդ յարութեան զօրութիւնը, երբ Քրիստոսի կը հաւատանք, եւ այդ յարութեան զօրութեան վստահութիւնն է, որ մեզի յաղթութիւն կու տայ մարմնին եւ բոլոր մարմնի կիրքերուն դիմաց։ Եւ Հռոմայեցիս 6:6, Հռոմայեցիս 6:6 մեզի կ'ըսէ. «Այս գիտնանք թէ մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէս զի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք»։ Մենք մեղքէ ազատ ենք։ Հռոմայեցիս գիրքը բոլոր ատոր մասին կը խօսի, մեղքի իշխանութեան տակ չենք։ Բայց երբ որ հին մարմնին տեղի կու տանք, հին մարմինը իր վնասը մեր մէջը կը բերէ։ Մեր հին մարդը, կ'ըսէ, անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ։ Հետաքրքրական բան մը կայ այստեղը, ճշմարտութիւն մը, որ պէտք է հասկնանք, որպէս զի չյուսահատինք։ Այո, կ'ըսէ, մեր հին մարդը խաչուեցաւ, բայց խաչելութիւնը, գիտէք, երկար ձեւով մեռնիլ մըն է, ցաւով մահ մըն էր, որ Յիսուսի խաչեցին։ Շատ ուրիշ ձեւեր կար, որ կրնային մեռցնել Յիսուսը, շատ շուտ կրնար մեռցնել, բայց խաչելութեան մահը երկարատեւ մահ մըն է։ Եւ ճիշդ նոյնպէս մեր հին մարդը, որ մեր մէջը միշտ բախում կը ստեղծէ հոգիին հետ, այո, մեռած է, վերջաւորութիւնը գիտենք մենք, որ պիտի մեռնի, բայց ժամանակ կ'առնէ իր ամբողջութեամբ մեռնիլը, եւ ատոր համար միշտ իր տգեղ գլուխը միշտ վեր կը վերցնէ տեղէ մը եւ մեզի կ'ուզէ կառավարել եւ մեղքի տանիլ եւ մեղքի ազդեցութեան տակ դնել։ Եւ ասիկա է մեր դժուարութիւնը, որ հին մարդը պէտք է մեռնի, բայց տակաւին մեռած չէ, մինչեւ որ կատարելութեան հասնինք երկինքը, այդ հին մարդը դեռ հոն պիտի ըլլայ, բայց գաղտնիքը ան է, որ հաւատքով մենք ամէն օր զինքը խաչ անենք եւ հոն ձգենք, որպէսզի կարենանք մենք յաղթական ըլլալ։ Եւ Հռոմայեցիս 6:11-ը մեզի կը պատուիրէ, կ'ըսէ. «Այսպէս դուք ձեր անձերը մեղքի մեռած սեպեցէք, բայց Աստուծոյ կենդանի մեր Տէրոջը Քրիստոս Յիսուսին ձեռքով»։ Ձեր անձերը, կ'ըսէ, մեղքին մեռած սեպեցէք։ Այս ձեւով է, որ մենք պիտի կարենանք յաղթական դուրս գալ։ Եւ վերջին համարը մեզի կ'ըսէ, պատուէր մըն է նորէն, Առաջին Պետրոս 2:11, կ'ըսէ. «Սիրելիներ, կ'աղաչեմ, պանդուխտներու եւ օտարականներու պէս մէկդի կեցէք մարմնաւոր ցանկութիւններէն, որոնք հոգիին դէմ կը պատերազմին»։ Պետրոս առաքեալը կը գրէ, կը պատուիրէ իրեն մտիկ ընողներուն, լսողներուն, կ'ըսէ. «Մէկդի կեցէք», կ'ըսէ, «մէկդի կեցէք մարմնաւոր ցանկութիւններէն, որոնք հոգիին դէմ կը պատերազմին»։ Ինչպէս սատանային դէմ, վերջը պիտի տեսնենք, մեր վերջին թշնամին է, որ երբ որ իրեն դէմ կենանք կը փախչի, նոյնպէս ալ մարմինին դէմ երբ որ աշխատինք, երբ որ հոգիին տեղ կու տանք եւ ցանկութիւններուն տեղ չենք տար, հոգին է, որ մեր մէջը պիտի յաղթական դուրս գայ, եւ մենք ալ մեր կեանքերու մէջ յաղթական պիտի ըլլանք։ Կարեւոր երկու կէտեր այստեղը։ Առաջին, այո, մարմինը խաչը ելած է, մեռած է, Քրիստոս կ'ապրի մեր մէջ, բայց այս մեռնիլը, ինչպէս ըսի, խաչելութեան մահը երկարատեւ մահ մըն է, այսինքն ժամանակ կ'առնէ լման մեռնիլը, մեր մարմինները միշտ կ'ուզեն իրենց կամքը բանեցնել մեր անձերուն վրայ, անոր համար հաւատքով ամէն ատեն պէտք է Քրիստոսը հագնինք մեր վրայ, որպէսզի մեր մարմինը դուրս ելլելիք տեղ չունենայ։ Քրիստոս ծածկէ մեր մտքերը, սրտերը, մեր հոգիները։ Քրիստոս գրաւէ եւ մարմինին տեղ չի տայ, մեր մարմինին չսնուցանենք, որպէսզի մարմինը երթալէն տկարանայ։ Գիտէք, մեռցնելու ձեւերէն մէկը ան է, որ սնունդ չտալ։ Երբ որ սնունդ չես տար, այդ բանը կը մեռնի։ Երբ որ բոյս մը, որ ունիս տունիդ մէջը, ջուր չես տար այդ բոյսին, այդ բոյսը ինքն իրեն կամաց-կամաց պիտի մեռնի։ Եւ ճիշդ հին մարդն ալ, եթէ իրեն ուտելիք չենք տար, իրեն բերնին համին եկածը չենք հրամցներ, գիտցած ըլլանք, որ կամաց-կամաց այդ հին մարդը մեր մէջը պիտի մեռնի եւ հոգին մեր մէջը պիտի տիրէ եւ հին մարդուն դէմ յաղթութիւն պիտի կրնանք տանիլ ամէն ատեն։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ, ինչպէս ըսի, այսօր կարճ է, հոս պիտի կենամ եւ աղօթքէն վերջը հարցումներու ժամանակ պիտի տանք, եթէ հարցումներ կան։ Աղօթենք։ Երկնահայր, շնորհակալ ենք, որ քեզմով մենք յաղթութիւն ունինք, քու Որդիդ Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ մենք կրնանք յաղթական ըլլալ ամէն բանի մէջ։ Երբ կը հագնինք զինք մեր վրայ եւ մեր հին մարդը խաչը կը հանենք եւ հոն կը ձգենք, եւ ամէն օր խաչը կը դնենք զինք, որպէսզի ան վարչիչն է։ Ով Տէր, օգնէ մեզի, որ այս հին մարդուն դէմ հաւատքով կարենանք յաղթութիւն տանիլ, որովհետեւ դուն կ'ուզես, որ մենք յաղթական ըլլանք եւ մենք յաղթող ենք Քրիստոսով։ Օրհնէ բոլորս, օրհնէ, օգնէ մեզի մեր ընտրութիւններուն մէջ, օրհնէ մեզի մեր մտքի պայքարներուն մէջ, օգնէ, որ մեր մտքերը ամէն օր քու խօսքովդ նորոգուին, խօսքովդ լեցուին ամէն վայրկեան, ամէն ժամանակ, որպէսզի դուն տիրես մեր մարմիններուն վրայ։ Այո, նաեւ կ'աղօթենք այս շաբաթավերջուայ համագումարին համար, որ կարեւոր նիւթ մըն է, արթնութեան մասին պիտի խօսուի, ով Տէր, դուն քու զաւակդ յիշես, որ պատգամները պիտի բերէ, եւ մեզ բոլորս ալ պատրաստես հոգիով, մտքով, սրտով, որպէսզի կարենանք լսել քու ձայնդ եւ ինչ որ պիտի խօսիս մեզի, այդ խօսքերը առնենք եւ մեր սրտերուն մէջ տեղ գրաւեն եւ կարենանք գործնականի դնելով այս չար օրերուն մէջ, վերջին օրերուն մէջ որ կ'ապրինք, արթնութեան կեանք մը ապրինք, մենք մեր անձնական կեանքերուն մէջ եւ ինչպէս նաեւ տարածուի մեր շուրջիններուն, որոնք մեր հետը հաղորդակցութեան մէջ կը մտնեն։ Օրհնէ համագումարը, չարէն պահէ եւ մեզ առատ օրհնութիւններով այնտեղէն բաժնէ։ Յիսուսի անունով խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն, ամէն, ամէն։